Mbuo gorngv taux Yesu mienh naaic, weic zuqc maaih ziex setv, ziex nzangh, ziex nyungc. Maaih ziex nyungc mienh gorngv ninh mbuo zoux Yesu mienh. Mv baac ei Ging-Sou naaic, Yesu mienh naaic haaix nyungc? Yesu mienh naaic ninh mbuo zuotc Tin-Hungh nyei nyungc nyei mienh. Ninh mbuo zuangv Tin-Hungh nyei mienh. Ninh mbuo sienx Yesu zoux nyei gong nyei mienh. Ninh mbuo naaic hnangv nor nyei aqv. Ninh mbuo zuotc zoux sic, ninh mbuo ziangh ninh mbuo maengc weic zuqc ninh mbuo sienx Yesu, se daaih gorngv heuc Yesu mienh. Hnangv naaic Yesu mienh zuqc zoux haaix nyungc oc? Mbuo jiez gorn mbuo hoqc taux ih hnoi nyei hoc-dauh gorngv Yesu mienh zoux Ziouv nyei gong. Yesu mienh zoux Ziouv nyei gong, Ging-Sou camv nyei oc. Yo^han Sou 6 zaang 28 mingh taux 29, Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 58 yiemc, Ko^lo^si Sou 3 zaang 23 yiemc, E^fe^so Sou 2 zaang 10 yiemc, Yo^han Sou 9 zaang 4 yiemc. Yietc zungv Ging-Sou oc, gorngv taux zoux Ziouv nyei gong. Mbuo sienx Yesu nyei mienh naaic, mbuo zuqc zoux Ziouv nyei gong. Hnangv nor mbuo ziex duqv gorngv Ziouv nyei gong naaic haaix nyungc, liuz nor mbuo hnangv nor zoux Ziouv nyei gong. Yo^han Sou 6 zaang 28 yiemc taux 29 yiemc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Ninh mbuo ziouc naaic Yesu, naaiv mienh naaic taux Yesu oc, Yie mbuo oix zuqc zoux haaix nyungc cingx funx Tin-Hungh nyei gong? Yie sienx gorngv ih jaax hnoi zueiz jienv naaiv nyei mienh, mv baac maaih mienh naaic taux naaic nyei oc. Mbuo gorngv taux gorngv Yesu mienh zoux Ziouv nyei gong nor, hnangv naaic mbuo zuqc zoux haaix nyungc cingx daaih funx zoux Tin-Hungh nyei gong? Maaih deix mienh laaic duqv gorngv ninh mbuo douc kuv fienx, gorngv Ging-Sou naaic Tin-Hungh nyei gong, baaux nzung naaic Tin-Hungh nyei gong, mingh mbuox mienh taux Yesu naaic Tin-Hungh nyei gong, cuotv liuz naaic daaih mv zeiz Tin-Hungh nyei gong, mv zeiz hnangv nor oc. Yesu ninh dau, ninh hnangv naaiv gorngv, Yesu dau, Tin-Hungh oix meih mbuo zoux nyei gong, oix zuqc sienx ninh paaiv daaih wuov dauh. Jienv jiex nyei gong naaic, mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo zuqc sienx Yesu. Naaic mbuo nyei gong aqv oc. Liuz Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 58 yiemc ninh gorngv, naaiv Baulo ninh gorngv, Yie hnamv nyei gorx-youz aac, weic naaiv meih mbuo oix zuqc sienx wuonv, mv dungx tuix. Sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo zuqc sienx wuonv Tin-Hungh, mv dungx tuix oc, mv dungx tuix bouc. Oix zuqc zanc-zanc cuotv qaqv zoux Ziouv nyei gong. Mv zeiz gorngv nzunc baav, caamx baav, norm baav ziouc zanc-zanc cuotv qaqv oc. Mv zeiz gorngv hungh hec mbienx, mv zuqc longc qaqv zoux. Zanc-zanc oix zuqc cuotv qaqv zoux Ziouv nyei gong, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv meih mbuo weic Ziouv zoux gong maiv maaih yietc nyungc maiv lamh longc. Maaih leiz gorngv nyungc-nyungc se gorngv mbuo zoux nyei gong, mbuo zoux weic Ziouv, benx Ziouv nyei gong, nyungc-nyungc mbuo zoux nyei se maiv lamh longc. Maaih deix mienh ninh mbuo laaic duqv gorngv ninh mbuo mingh pou-tong nyei gong naaic mv zeiz Ziouv nyei gong oc. Mv baac Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv mbuox mbuo, maaih deix mbuo gorngv, Yie mingh ndau zoux pou-tong nyei gong. Baulo ninh gorngv mbuox Ko^lo^si Mienh, ninh hnangv naaiv gorngv, Ko^lo^si Sou 3 zaang 23 yiemc gorngv, Maiv gunv zoux haaix nyungc, maaih leiz gorngv pou-tong gong fai haaix nyungc fai haaix nyungc baac mbuo zoux nyei, maiv gunv zoux haaix nyungc, oix zuqc buangv hnyouv zoux hnangv zoux weic Tin-Hungh, maiv zeiz zoux weic mienh. Hnangv nor nor, mbuo mingh ndau bietv nyaanh nyei gong, mbuo mingh dingx mienh zoux haaix nyungc gong baac, nyungc-nyungc gong mbuo zoux nyei oc, mv gunv zoux haaix nyungc, oix zuqc buangv hnyouv zoux hnangv zoux weic Tin-Hungh. Se gorngv mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei mouz deic, mbuo nyei motive, mbuo zoux weic Tin-Hungh naaic benx Tin-Hungh gong. Mv gunv mbuo goux butv-baengc mienh, naaic Tin-Hungh nyei gong, weic zuqc mbuo zoux weic Tin-Hungh, naaic Tin-Hungh nyei gong. Mv gunv mbuo fioux dorngx oc, mbuo zoux weic Tin-Hungh naaic Tin-Hungh nyei gong. Mv dungx laaic duqv gorngv mbuo douc Tin-Hungh nyei waac naaic benx Tin-Hungh gong hnangv, mv zeiz. Mbuo dorh gu'nguaaz oc, zoux maa nyei mienh dorh mbuo nyei fu'jueiv naaic Tin-Hungh nyei gong. Tin-Hungh paaiv mbuo zoux jaaix jiex jienv jiex nyei nyungc gong yiem mbuo nyei maengc. Mbuo gox deix oc, mbuo dorh gu'nguaaz fun fai oc, naaic benx Tin-Hungh nyei gong weic zuqc mbuo maaih qangx mbuox Tin-Hungh taux mbuo nyei fu'jueiv fun. Nyungc-nyungc mbuo zoux nyei, mv gunv zoux haaix nyungc, oix zuqc buangv hnyouv zoux, mv zeiz ndaamv-hnyouv, oix zuqc buangv hnyouv zoux hnangv zoux weic Tin-Hungh, mv zeiz zoux weic mienh. Maaih deix mbuo gorngv, Yie tengx nyei fu'jueiv dorh fu'jueiv fun oc. Zeiz nyei lorqc, mbuo tengx zien-zien daaih mbuo nyei fu'jueiv fun, mv baac mbuo mv zeiz zoux weic mbuo fu'jueiv, mbuo zoux weic Tin-Hungh. Mbuo gorngv, Yie mingh naaiv zoux norm gong bietv, zoux nyungc gong bietv nyaanh. Zeiz lorqc, mbuo yiem naaic, Tin-Hungh bun mbuo yiem naaic zoux dang zoux nzauv, yiem naaic bun mienh buatc taux Tin-Hungh. E^fe^so Sou 2 zaang 10 yiemc hnangv naaiv gorngv, Se Tin-Hungh nyei buoz-dauh zeix mbuo daaih. Tin-Hungh zeix mbuo daaih oc, bun mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh. Juangc maengc ziangh nyei mienh se sienx Yesu nyei mienh, weic yiem seix zaangc zoux kuv sic. Mbuo nyei maengc nyei mouz deic naaiv seix zaangc naaic mbuo zoux kuv sic, dongh Tin-Hungh jaa-ndaangc liuc leiz ziangx oix mbuo zoux nyei kuv sic. Tin-Hungh maaih mouz deic bun mbuo zoux oc, mv gunv Tin-Hungh paaiv haaix nyungc gong bun mbuo zoux baac. Yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, maaih ziex setv ziex nzangh gong. Mv gunv mbuo duqv zoux nyei haaix nyungc gong baac, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zoux Ziouv nyei gong yiem norm dorngx. Naaiv hnangv nor, Yo^han Sou 9 zaang 4 yiemc gorngv, maiv gaengh hmuangx. Yesu gorngv oc, maiv gaengh hmuangx mbuo zuqc zoux paaiv yie daaih wuov dauh nyei gong. Hmuangx yietv taux maiv haih zoux gong aqv. Maaih qiex maaih qangx nyei ziangh hoc, ih zanc mbuo corc maaih qiex maaih qangx ziangh hoc, mbuo zuqc zoux dongh Tin-Hungh paaiv mbuo zoux nyei gong. Se taux mbuo nzuonx seix mingh orqc, mbuo mv haih zoux aqv. Se taux mbuo qiex dangx mingh mv haih zoux aqv. Fangx naaic bun mbuo mangc daaih naaic hnangv nor orqc, hnangv nor nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo mangc muonc Ging-Sou. Ziouv aac, meih zeix yie mbuo daaih, meih yaac zuoqc yie mbuo nzuonx daaih. Yie mbuo gengh laengz zingh meih nyei domh en-zingh, Zaangc Diex. Meih zoux yie mbuo nyei Ziouv. Yie mbuo sienx meih nyei mienh za'gengh buangv hnyouv, buangv eix, duqv qangx zoux Ziouv nyei gong, Zaangc Diex. Yie mbuo maaih qiex maaih qangx nyei, mv gunv Ziouv paaiv yie mbuo zoux nyei haaix nyungc gong. Ziouv zuangx yie mbuo njiec haaix norm poux, zuangx yie mbuo njiec haaix norm company, zuangx yie mbuo njiec haaix norm gong di, mv gunv gorngv yie mbuo zoux gong yiem haaix norm dorngx, meih zuangx yie mbuo njiec. Meih oix yie mbuo zoux meih nyei gong yiem naaic. Oix yie mbuo zoux njang ziux hmuangx yiem naaic. Oix yie mbuo zoux nzauv laapc huv nyei yiem naaic. Mv gunv yie mbuo yiem naaic zoux nyei gong yie mbuo bietv duqv nyaanh daaih, mv baac yie mbuo zieqv duqv gorngv Ziouv bun yie mbuo maaih qaqv haih zoux gong. Yie mbuo gengh laengz zingh yie mbuo zoux nyei gong, se gorngv yie mbuo zoux nyungc-nyungc weic Ziouv naaic benx Ziouv nyei gong, Zaangc Diex. Meih paaiv yie mbuo mouz laanh mienh, bun yie mbuo mouz laanh mienh maaih buonc zoux gong weic meih, weic tin-dorngh nyei guoqv. Bun yie mbuo hnangv Baulo mbuox Ko^lo^si jiu-baang nor, mv gunv zoux haaix nyungc oix zuqc buangv hnyouv zoux hnangv zoux weic meih nor, weic zuqc yie mbuo hiuv duqv yie mbuo duqv nzipc Ziouv weic zuqc yie mbuo duqv siou nyei jaa-dingh, duqv siou nyei zingh nyeic, weic zuqc yie mbuo zoux Ziouv nyei gong, yie mbuo zoux weic Ziouv. Tov Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo buangv hnyouv nyungc-nyungc weic meih. Buangv hnyouv zoux nyungc-nyungc weic meih, Zaangc Diex. Yie mbuo fioux dorngx bun yie mbuo zoux weic meih. Yie mbuo dorh gu'nguaaz-fun, dorh fu'jueiv weic meih. Yie mbuo duqv mingh zoux gong yiem janx nyei dorngx bietv nyaanh zoux weic meih. Weic yie mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en, weic yie mbuo duqv zipv Ziouv nyei fuqv gengh longx haic. Yie mbuo gengh laengz zingh meih nyei en-zingh, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox, yaac yiem Yesu Giduc nyei mbuox, yaac daux gaux bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mbuo za'gengh oix zuqc heuc sienx Yesu nyei mienh zoux Ziouv nyei gong nyei fai? Mbuo hnamv daaih, zien-zien nor, zoux Ziouv paaiv mbuo zoux nyei gong, zien nor, mbuo duqv Yesu zuoqc mbuo nzuonx daaih, duqv benx Yesu nyei naamh nyouz, mbuo ndongc haaix zungv zoux Ziouv nyei gong. Mbuo mv zuqc gorngv taux nyei naaic benx hnangv Janx nyei waac gorngv, se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo daaih zoux Ziouv nyei gong. Yiem Yesu nyei ziangh hoc maaih mienh naaic taux gorngv, yie mbuo zuqc zoux haaix nyungc cingx daaih funx benx Ziouv nyei gong aac? Ih jaax hnoi mv baac maaih mienh camv nyei, ninh mbuo zungv mv hiuv duqv taux gorngv ninh mbuo zoux nyei gong nyungc-nyungc dongh ninh mbuo zoux nyei weic Ziouv naaic benx Ziouv nyei gong. Maaih deix mienh ninh mbuo nzaaux yietv yiem ninh mbuo biauv zong orqc, ninh mbuo gorngv naaic mv zeiz Ziouv nyei gong naaiv, yie mbuo zoux bou tengx hmuangv doic, mv zeiz orqc. Se gorngv mbuo nzaaux yietv weic mbuo nyei hmuangv doic, nzaaux yietv weic Tin-Hungh, mbuo zoux Ziouv nyei gong. Nyungc-nyungc gong dorh Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv naaic, Tin-Hungh zeix daaih nyei gong naaic, naaic Ziouv nyei gong. Yesu gorngv, mbuox ninh mbuo gorngv, oix mbuo zoux nyei gong naaic da'yietv jiex nyungc naaic sienx Tin-Hungh. Naaic benx jienv nyei gong orqc, oix mbuo sienx Tin-Hungh dongh Zaangc Diex paaiv daaih wuov dauh. Mbuo sienx liuz Tin-Hungh orqc, mbuo zoux Ziouv nyei gong, sienx Yesu mienh nyei gong naaic, sienx liuz Tin-Hungh oix zuqc zoux haaix nyungc? Yesu mienh, sienx Yesu nyei mienh orqc, mbuo zuotc Yesu nyei nyungc, zuangv Yesu nyungc nyei mienh, se zoux Yesu nyei gong nyei mienh. Hnangv nor mbuo zuqc zieqv duqv gorngv nyungc-nyungc mbuo zoux nyei gong naaic benx Yesu nyei gong, zoux weic Yesu orqc. Mv dungx gorngv, o, mbuo mingh buoqc zaangc dorngx naaic, naaic deix mienh naaic ninh zoux Yesu nyei gong hnangv. Mv zeiz yie mbuo, mv zeiz orqc. Mbuo mouz laanh mienh nyungc-nyungc gong mbuo zoux naaic, mv maaih yietc nyungc gong yiem naaiv Ging-Sou gorngv taux maaih nyungc naaic gengh lengc jeiv kungx Yesu nyei gong. Zeiz lorqc, Tin-Hungh bun qangx mbuo mouz laanh mienh mingh douc kuv fienx. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei domh paaiv. Mbuo mangc taux weic hiuv, weic hnamv, weic ei Tin-Hungh, ei Tin-Hungh naaic, mbuo zuqc mingh gormx lungh ndiev yiem Matv^tai Sou, Maako Sou, Lugaa Sou, Yo^han Sou, Gong-Zoh Sou. Buonv-buonv Ging-Sou maaih yietc yiemc Ging-Sou gorngv taux gorngv Tin-Hungh paaiv mbuo mingh gormx lungh ndiev mbuox mienh taux kuv fienx. Mouz laanh mienh orqc, horpc zuqc zoux Ziouv nyei gong mingh mbuox mienh taux kuv fienx. Sienx Yesu nyei mienh orqc, mbuo zuotc Yesu nyungc, mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo zuangv Yesu nyungc naaic, Yesu oc, ninh hnangv nor zoux, mbuo hnangv nor zoux. Se gorngv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo mbuoqc ninh, mbuo muangx ninh, nyungc-nyungc mbuo zoux naaic daaih benx ninh nyei gong weic zuqc mbuo zoux weic ninh. Se gorngv mbuo ei ninh, mbuo zoux ninh paaiv mbuo nyei gong, mv gunv gorngv haaix nyungc gong aqv baac, se gorngv mbuo zoux oc, dongh Tin-Hungh paaiv mbuo zoux nyei gong, mbuo daaih zoux weic Tin-Hungh. Weic haaix nyungc mbuo zuqc zoux Ziouv nyei gong? Maaih deix mienh mbuo zueiz jienv ndiev naaic, mbuo gorngv, zoux haaix nyungc yie mbuo zuqc zoux? Sienx Yesu mienh zuqc zoux Ziouv nyei gong. Laanh laanh mienh sienx Yesu mienh weic haaix diuc? Weic haaix nyungc? Maaih ziex nyungc nyei. Maaih deix mienh weic ziex diuc, ziex nyungc nyei. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, Tin-Hungh ninh njoux mbuo zuiz-mienh. Ninh zuoqc mbuo nzuonx, zuiz-mienh nzuonx daaih, bun mbuo maaih buonc, ninh zeix mbuo daaih maaih buonc zoux ninh nyei gong. Zoux Yesu nyei gong, zoux Ziouv nyei gong naaic gengh jienv yiem mbuo nyei maengc weic zuqc haaix nyungc oc? Ging-Sou ninh gorngv jienv ziex dorngx, ih zanc mbuo maaih qangx nyei ziangh hoc, mbuo maaih qiex ziangh hoc, mbuo zuqc zoux Ziouv nyei gong. Mbuo haiz jiex mienh gox mienh oc, ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh aqv. Mv baac naaic ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv nyungc-nyungc ninh mbuo zoux naaic benx Tin-Hungh nyei gong. Naaic ninh mbuo gox daaih ninh mbuo gorngv, Aav, fai duqv wuov zanc yie lunx deix, yie haih zoux haaix nyungc weic Tin-Hungh fai oc? Mv gunv maiv ndongc haaix gox oc, nyungc-nyungc mbuo zoux zorngv weic Tin-Hungh naaic daaih Tin-Hungh gong. Gox nyei mienh haih daux gaux. Gox nyei mienh haih mingh ndie-sai biauv mangc mienh. Gox nyei mienh haih maaih qangx mingh mienh nyei biauv mangc dorh mienh butv baengc mienh. Gox nyei mienh haih zoux ziex nyungc. Mv gunv mbuo gox, lunx nyei mienh yaac fih hnangv nyei oc, haih zoux Tin-Hungh gong fih hnangv nyei. Zorngv mbuo zoux weic Tin-Hungh naaic, yiem mbuo nyei dorngx nor, buoqc zaangc dorngx nor, maaih ziex nyungc mbuo haih zoux. Se gorngv mbuo nzaaux la'fapv mv baac mbuo nzaaux weic Tin-Hungh naaic daaih Tin-Hungh gong. Yiem buoqc zaangc dorngx nor, maaih ziex nyungc mbuo fioux, naaic daaih Tin-Hungh gong. Mv zeiz gorngv naaic, o, yie fioux mienh longc nyei dorngx, la'hopv nyei dorngx, naaic mv zeiz Tin-Hungh gong, mv zeiz oc. Se gorngv mbuo gorngv, yie mv zeiz zoux weic mienh, yie zoux weic Tin-Hungh, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc daaih Tin-Hungh nyei gong. Weic haaix nyungc mbuo zuqc zoux Tin-Hungh gong oc? Laanh laanh mienh sienx Tin-Hungh mienh aeqv, ninh mbuo maaih ziex diuc nyei. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc zoux Tin-Hungh gong weic zuqc ninh zeix mbuo daaih, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih. Sienx Yesu mienh oix zuqc zuotc Yesu nyei nyungc. Yesu nyei maengc ninh ei jienv Zaangc Diex paaiv ninh zoux nyei gong taux ding ziepc nzaangc jaax. Yiem ziepc nzaangc jaax naaic nqaengc jiex bun mbuo mangc taux Yesu zoux nyungc zeiv bun mbuo mangc taux ninh gorngv mv zeiz nyei za'eix, mv baac ei Die nyei za'eix. Ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax, Die paaiv ninh daaih njoux mbuo. Ninh zoux nyei gong bun mbuo buatc nqaengc nyei. Ninh gorngv, yie daaih naaiv baamh gen naaic, yie mv zeiz oix mienh fu-sux yie. Yie daaih weic bun mienh haih duqv njoux, weic fu-sux mienh. Yesu zoux nyei gong naaic nqaengc jiex oc. Ndaangc ninh zuqc ding ziepc nzaangc jaax, ndaangc ninh mbuo zorqv ninh wuov muonz, ninh oix tengx ninh sai-gorx fai gong-zoh mbuo nzaaux zaux. Mv maaih mienh oix zoux naaic oc. Ninh mbuo ganh baamh mienh ninh zungv oix zoux, mv baac doh mienh buangv nzengc doz, buangv nzengc mienh tengx ninh nyei gong-zoh mbuo nzaaux zaux. Ninh gorngv, yie hnangv nor zoux, mbuo yaac zuotc jienv zoux. Maaih eix leiz gorngv mv maaih yietc nyungc gong yiem naaiv baamh gen nor, mbuo zoux nyei gong naaic benx aiv nyei gong. Weic zuqc baamh mienh nor mbuo mangc oc, mv fih hnangv taux Tin-Hungh mangc nyei. Ninh mbuo laaic dauh nyungc baav gong naaic hlang, nyungc baav gong naaic aiv. Mv baac yiem Tin-Hungh nyei m'zing naaic, se gorngv mbuo zoux nyei nyungc-nyungc gong, mbuo zoux weic Tin-Hungh, naaic Tin-Hungh nyei gong. Hnangv Ging-Sou gorngv lorqc, mv gunv gorngv mbuo duqv yietc norm talent fai orqc, fai biaa norm talent orqc, mv baac se gorngv mbuo longc dongh naaic duqv mi'aqv. Mv baac mbuo duqv yietc norm hnangv dongh mingh wetv bingx jienv ndau orqc, naaiv sic dongh naaic aqv. Zien zoux Ziouv nyei gong fai fu-sux Ziouv orqc, oix zuqc zoux weic mbuo hnamv Tin-Hungh. Mbuo zoux naaic weic mbuo hnamv Tin-Hungh orqc. Mbuo mv zeiz zoux nyei gong fai gorngv mv zeiz gorngv mienh mv maaih mienh zoux orqc, fai gorngv mbuo mv jiex eix zoux, fai gorngv naaic daaih mv haih fungc zoux oix zuqc zoux. Mv zeiz. Nyungc-nyungc mbuo zoux weic Tin-Hungh naaic, Tin-Hungh oix mbuo buangv hnyouv buangv eix zoux weic mbuo zieqv duqv ninh nyei en-zingh. Hnangv nor mbuo mangc taux i nyungc ih hnoi, da'yietv jiex nyungc mbuo mangc taux Yesu zoux nyungc zeiv, zoux Zaangc Diex paaiv nyei gong. Yesu gorngv yiem Yo^han Sou 9 zaang 4 yiemc gorngv, mv gaengh hmuangx mbuo oix zuqc zoux paaiv yie daaih wuov dauh nyei gong. Hmuangx yietv taux maiv maaih haaix dauh haih zoux duqv gong aqv. Naaiv mbuo mangc taux naaic, zorqv mbuo mangc ninh context nor, faaux faaux njiec njiec yiem yiemc Ging-Sou nor, mv gunv gorngv mbuo zoux haaix nyungc sic baac, mv gunv gorngv mbuo zoux haaix nyungc sic baac, yiem naaiv context nor, yiem toi mienh, m'zing maengh mienh, orqc, liuz mbuo mienh naaic gaax ninh, naaic ninh yiem toi mienh orqc, naaic ninh ganh zoux zuiz fai mienh, ninh domh mienh zoux zuiz daaih ninh sai cuotv seix daaih m'zing waaic fai orqc, mienh hnangv nor naaic taux nyei. Mv baac Yesu gorngv nyei eix leiz ninh njaaux taux ninh gorngv mv gaengh hmuangx naaic mbuo zuqc zoux dongh Tin-Hungh paaiv ninh zoux nyei gong orqc. Ninh yiem naaiv context ninh bun mbuo mangc taux ninh gorngv, yiemh toi m'zing maengh waaic mv baac benx qangx bun Yesu zoux Zaangc Diex paaiv ninh zoux nyei gong. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei aqv. Mv dauh mienh yiemh toi waaic naaic, hnangv naaic bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc, hnangv naaic bun qangx Yesu zoux Ziouv nyei gong oc. Weic zuqc bun qangx Yesu zorc ninh nyei baengc, bun qangx Yesu zoux nyei mbuoqc horngh nyei jangx-hoc, bun qangx mienh buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv caux Tin-Hungh hatc maaz. Yesu mv daan zorc ninh nyei m'zing, maaih qangx bun ninh m'zing maengh nyei mienh haih hinc ninh nyei sienx fim. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Yiem mbuo nyei maengc naaic mv gunv gorngv haaix nyungc sic baac cuotv daaih oc, mbuo haih bun qangx oc Tin-Hungh zoux gong, mbuo haih zoux Ziouv nyei gong yiem mbuo nyei maengc. Yie louc jangx haih la'kuqv nyei janx-doic wuov, ninh gorngv zinh ndaangc naaic ninh mv nangc guenx gorngv mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv. Zuov taux ninh bueix jienv ndie-sai biauv maaih baengc daaih oc. Yie gorngv mbuox mbuo, ninh gorngv ninh nyei cancer 10 pau nor, ziangh zuqc ninh nyei spleen, mbuo mienh waac spleen hiuv. Ziangh jienv ninh gorngv maaih hnoi haiz ninh ga'sie mun gorx, yie louc gorngv mbuox, maaih hnoi ninh sai hangh haiz mun gorx, mv hiuv duqv zoux haaix nyungc nor. Liuz ninh gorngv 10 pau naaic hlo yiem meih ga'sie naaic, mv hiuv duqv. Ninh gorngv haiz ninh ga'sie junc nyei, mv baac ninh laaic duqv ninh junc gox daaih junc hnangv oc. Liuz mingh taux oc, ninh gorngv yiem nzunc daaih oc, ninh bueix jienv mv hiuv duqv gorngv haih ziangh duqv ndongc haaix. Janx gorngv meih nyei baengc naaiv 99% aengx haih nzuonx, aengx haih nzuonx daaih, aengx haih ziangh nzunc oc. Liuz mv zuqc hnoi ninh mingh taux ndie-sai biauv naaic, ninh bungx hnyouv Tin-Hungh, ninh bangc kaux Tin-Hungh. Liuz ninh nyei maengc sienx Tin-Hungh naaic ganh nyungc nzengc oc. Bueix jienv ndie-sai biauv ninh yaac mbuox ndie-sai taux kuv fienx nyei jauv. Tengx ninh daaih mangc ninh wuov deix, ninh yaac mbuox deix taux kuv fienx nyei jauv. Ninh gorngv yiem dongh ninh buangh zuqc baengc nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuox mienh taux kuv fienx gauh camv jiex zinh ndaangc ninh wuov douc ninh nyei maengc. Liuz ninh buangh zuqc yie mv gengh lauh, ninh gorngv 6 hnyangx jiex daaih. Janx gorngv mbuox ninh, ninh 99% ninh aengx maaih ninh baengc nzuonx. Mv baac 6 hnyangx jiex daaih ninh cancer free, ninh mv maaih baengc. Naaiv Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem ninh maengc nor. Liemh dauh mienh naaic meih buatc, ninh gorngv zinh ndaangc ninh zoux gong ninh zungv ndongc haaix maaih qangx yiem naaiv jiu-baang zoux. Ih zanc naaiv lungh muonz ndamv muonz ndamv seix nduoh norm coc naaic ninh daaih naaiv mangc dorngx. Lungh lorm nziouv deix baav ninh daaih koi dorngx. Mbuo buatc taux naaic ninh longc ninh maengc zengc njiec nyei, ninh mv zuqc zoux gong oc, liuz zoux ziex nyungc daaih weic Tin-Hungh. Naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei gong naaic mv gunv gorngv haaix nyungc baac zorqv meih zoux weic Tin-Hungh naaic daaih Tin-Hungh nyei gong. Mienh yiem yiemh toi waaic m'zing maengh, yaac bun qangx zoux mbuoqc horngh nyei sic, bun qangx Tin-Hungh nyei gong cuotv daaih. Yesu ganh gorngv yiem Matv^tai Sou 20 zaang 28 yiemc gorngv, Hnangv yie, Baamh Mienh nyei Dorn, yie maiv zeiz daaih oix mienh fu-sux yie. Yie daaih fu-sux mienh yaac siev yie nyei maengc weic zuoqc mienh camv nzuonx. Nqaengc jiex oc. Gorngv taux zoux Ziouv nyei gong, mbuo nyei Ziouv zoux nyungc zeiv, Yesu zoux nyungc zeiv oc. Ninh gorngv, Yie daaih mv zeiz oix mienh fu-sux. Mbuo buatc nyei, ninh daaih mv zeiz gorngv heuc mienh tengx ninh nzaaux zaux. Ninh tengx ninh nyei gong-zoh mbuo nzaaux zaux. Ninh daaih oc, yiem ninh siev ninh nyei maengc yiem ziepc nzaangc jaax weic zuoqc mienh nzuonx. Mbuo buatc cing Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax naaic nqaengc jiex mbuo buatc taux zoux Ziouv nyei gong. Hnangv mbuo nyei maengc oc, maaih haaix nyungc nqaengc gorngv mbuo zoux Ziouv nyei gong oc? Yesu ninh mv dingh liouh zoux gong. Ging-Sou naaic ninh gorngv jienv mbuo, mbuo buatc mengh nyei oc. Mv daaih gorngv Yesu ninh mv dingh liouh zoux gong hnangv oc. Mv baac yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo buangv nzengc mbuo buatc taux Yesu zoux gong weic zuqc haaix nyungc oc? Zien nyei Ging-Sou ninh gorngv siec hnoi Tin-Hungh dingh gong. Mbuo doqc Tin Deic Douh ninh hnangv naaiv gorngv oc. Zeix nyei gong naaic Yesu zoux ziangx mi'aqv. Zeix nyei gong naaic Yesu zoux ziangx mi'aqv oc. Mv baac Yesu mv dingh liouh nyei zoux njoux en nyei gong. Naaiv naaic ninh hnangv nor gorngv oc. Ninh gorngv, Yie nyei Die oc, ninh yiem zoux gong mv dingh liouh gong. Yie mbuo buatc taux yiem Yo^han Sou 5 zaang 17 yiemc, bun mbuo buatc taux njoux en nyei gong, Tin-Hungh njoux mbuo naaic ninh mv dingh liouh zoux. Ih hnoi deix baav yiem mbuo naaiv maiv mienh sienx Tin-Hungh, mv baac yiem gormx lungh ndiev naaic maaih laanh mienh, maaih deix mienh sienx nyei. Tin-Hungh daaih zoux jienv gong nyei hnangv nor. Mbuo buatc taux oc, se gorngv mbuo nyei Ziouv oc, ninh hnangv nor zoux, hnangv nor mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc hnangv nor zoux. Sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc zoux Ziouv nyei gong. Ging-Sou mengh mengh nyei heuc sienx Yesu mienh, mbuo laanh laanh mienh zoux ninh nyei gong. Nyungc-nyungc gong se ninh nyei gong. Naaiv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux oc. Janx-Meigaa waac naaic mv maaih haaix nyungc benx sacred fai secular. Mbuo mienh waac nor, mv hungh gorngv maaih deix mienh mbuo laaic duqv gorngv, O, mbuo mingh buoqc zaangc dorngx nor daaih benx Tin-Hungh nyei gong. Mbuo mingh ndau pou-tong zoux naaic daaih mv zeiz Tin-Hungh nyei gong. Janx-Meigaa waac nor heuc secular gong oc. Secular naaic wuov ndau pou-tong nyei gong. Mv baac sacred naaic yiem jiu-baang zoux nyei gong, ninh mbuo laaic hnangv nor. Mv baac ei Ging-Sou naaic mv maaih hnangv nor. Ei Ging-Sou naaic nyungc-nyungc gong se gorngv meih zoux weic Ziouv, m'daaih Ziouv nyei gong. Mbuo maaih hnangv gorngv mv gunv gorngv mbuo hnangv nor, mbuo haih ginv yiem mbuo nyei maengc naaic ginv zoux Ziouv nyei gong. Yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 58 yiemc gorngv, Yie hnamv nyei gorx-youz aah, weic naaiv, weic haaix nyungc? Weic naaiv naaiv ninh gorngv, Yie hnamv nyei gorx-youz aah, weic naaiv, weic haaix nyungc? Weic Yesu daic liuz aengx nangh daaih. Sienx Yesu mienh daic liuz aengx nangh daaih. Ninh nyei context naaic hnangv nor nyei aqv. Weic Yesu daic liuz aengx nangh daaih, meih mbuo oix zuqc sienx wuonv, maiv dungx tuix. Oix zuqc zanc-zanc cuotv qaqv zoux Ziouv nyei gong, weic zuqc mbuo hiuv duqv meih mbuo weic Ziouv zoux nyei gong maiv maaih yietc nyungc maiv lamh longc. Baamh mienh hnangv yie gorngv nor, baamh mienh haih duqv zoux Ziouv nyei gong benx hlang, benx jaaix jiex, benx orn-lorqc jiex nyei fuqv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo hiuv duqv mbuo haih zoux gong nyei oc. Zoux gong naaic benx fuqv bun taux mbuo oc. Ndaangc dongh wuov mbuo buatc taux maaih deix mienh gorngv weic Aa^ndam caux Haawaa zoux liuz zuiz mbuo se daaih zoux gong kouv. Ndaangc ninh mbuo zoux zuiz ninh mbuo daaih zoux gong nyei. Zeiz lorqc, zoux liuz zuiz gauh kouv deix. Mv baac ndaangc wuov ninh mbuo daaih zoux gong nyei yiem wuov huingx naaic. Zoux gong naaic benx fuqv bun taux mbuo oc, yiem mbuo nyei maengc. Ih hnoi hnangv zinh ndaangc mbuo gox baan oc, mbuo zoux jienv gong, maaih leiz gorngv mbuo zanc-zanc sorngx jienv qaqv oc, liemh mbuo sin zaangc wangc siangx nyei. Liemh se gorngv mbuo mv zoux gong lorqc, mbuo buatc maaih sic camv nyei. Mbuo mouz laanh zoux Ziouv nyei gong, nyungc-nyungc gong mbuo zoux nyei se Ziouv nyei gong oc. Se gorngv mbuo zoux weic Ziouv, mbuo nyei motive hnangv nor nyei aqv. Mv gunv gorngv mbuo zorc cie fai oc, mv gunv gorngv mbuo goux butv-baengc mienh fai, mv gunv gorngv mbuo mingh fioux dorngx fai, se gorngv mbuo nyei motive, mbuo nyei hnyouv hnamv gorngv, yie ih hnoi daaih taux naaiv zoux dang zoux nzauv yiem norm dorngx, yie zoux nyei, yie zoux weic Ziouv, mv gunv gorngv tengx Janx bietv nyaanh, mv baac yie zoux weic Ziouv, mbuo daaih zoux Ziouv nyei gong. Mbuo zuqc hnangv nor buatc taux nyei aqv. Hnangv nor nor mbuo zoux nyei gong, mbuo nyei juoqc setv, mbuo nyei fiem-fingx yaac ganh nyungc nyei. Se gorngv mv zeiz hnangv nor nor, mbuo buatc yie gengh youx gorx mv oix mingh zoux gong aqv. Yie youx gorx ih hnoi mv oix mingh, mangc mv duqv taux Friday nor mv zuqc zoux gong aqv. Se gorngv mbuo maaih nyungc juoqc setv nyungc fiem-fingx, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv gorngv oc, nyungc-nyungc gong mbuo zoux naaic weic Ziouv nyei gong. Zoux Ziouv nyei gong naaic mv daan gorngv hnangv oix zuqc buangv hnyouv buangv eix zoux hnangv. Mv baac zoux gong oix zuqc njang hmien njang mueic. Ging-Sou ninh gorngv, E^fe^so Sou ninh hnangv naaiv gorngv, 6 zaang 7 mingh taux 8 gorngv, zoux gong oix zuqc njang hmien njang mueic nyei zoux, hnangv tengx Ziouv zoux nor. Mv gunv haaix nyungc baac oc, njang hmien njang mueic tengx Ziouv zoux, maiv zeiz tengx baamh mienh, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv maiv gunv zoux nouh fai zoux bungx nqoi nyei mienh. Even zoux nouh oc, tengx mienh zoux nouh mv baac mbuo zuqc njang hmien njang mueic. Ih jaax hnoi nor mbuo mv zeiz gorngv heuc zoux nouh oc. Yiem ganh norm deic-bung nor ninh mbuo heuc zoux nouh nyei, mv baac mbuo nyei deic-bung mbuo mv heuc zoux nouh. Mbuo gorngv mbuo mingh tengx company fai tengx huox nyei janx bietv nyaanh hnangv oc. Mv baac Ging-Sou yiem wuov gitv lungh ndiev ninh mbuo heuc zoux nouh, gengh maaih mienh mingh zoux nouh. Mv gunv gorngv mbuo zoux bungx nqoi nyei mienh, mbuo ganh maaih mbuo ganh nyei poux, fai gorngv mbuo mingh tengx mienh zoux gong yiem mienh nyei poux fai oc, haaix dauh zoux haaix nyungc longx nyei sic oc, Ziouv Yesu ziouc winh bun mbuo. Zoux maaih leiz gorngv mbuo tengx mienh zoux gong zuqc njang hmien njang mueic nyei. O, yie mingh yie gengh hei gorngv duqv zoux. Yie haih mingh, yie haih yangh jauv mingh, yie maaih gong zoux. Ih hnoi yiem mbuo Meiv Guoqv deic-bung gengh zuqc hnangv nor oc. Se gorngv haaix laanh mienh maaih gong zoux nyei, mbuo zuqc laengz zingh mbuo maaih gong, weic zuqc maaih mienh camv gorngv maiv gong. Mbuo duqv zoux naaic mbuo gengh laengz zingh haic. Mbuo mv daan gorngv maaih gong zoux, mbuo maaih qaqv zoux, weic zuqc maaih mienh camv gorngv butv baengc fai mv maaih qaqv zoux, mv haih zoux mv duqv. Weic naaic mbuo sienx Yesu mienh, sienx Yesu mienh nyei gong se zoux Ziouv, ei Ziouv za'eix, ei Ziouv nyei waac, longc nzengc mbuo nyei hnyouv, ziepc zuoqv nyei hnyouv, sienx ninh, ei ninh nyei waac, zoux Ziouv nyei gong hnangv nor. Liuz cuotv liuz naaic nyungc-nyungc gong daaih bun mbuo haih zoux naaiv baamh gen nyei gong. Mbuo zuqc funx gorngv naaic benx Tin-Hungh paaiv mbuo zoux nyei gong. Mv gunv haaix nyungc gong baac mbuo zoux weic Tin-Hungh naaic. Se gorngv mbuo hnangv nor maaih nyungc hnyouv nor, mbuo zoux nyei yaac ganh nyungc nyei, mbuo nyei hnyouv yaac ganh nyungc nyei. Mbuo mingh taux mbuo mv zeiz gorngv, O, mv dauh mienh yie tengx ninh mbuo goux mienh, gox mienh. Mv baac mbuo gorngv naaiv Tin-Hungh bun yie zoux nyei gong, yie zuqc goux ninh weic Tin-Hungh. Yie zuqc hinc Tin-Hungh nyei hnamv bun taux ninh, hinc Tin-Hungh en bun taux ninh, hnangv nor ganh nyungc nyei oc. Sienx Yesu mienh, mbuo zoux Ziouv nyei gong nyei mienh, weic Ziouv zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Mbuo sienx Yesu mienh aqv, mbuo zoux nyei gong weic Ziouv zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo, mbuo zoux gong weic Ziouv. Naaiv hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo gengh maaih hnyouv oix zoux Ziouv nyei gong, tov Singx Lingh bun mbuo hiuv duqv oix zuqc zoux haaix nyungc. Maaih deix mienh mbuo mv hiuv duqv gorngv, O, haaix nyungc yie oix zuqc zoux. Yiem jiu-baang oc, Tin-Hungh oix mbuo zoux haaix nyungc? Mbuo zuqc zaah mangc gaax Tin-Hungh oix mbuo zoux haaix nyungc. Se gorngv mbuo mv haih zoux haaix nyungc baac mbuo taux daaih mbuo daux gaux, mbuo mingh buoqc zaangc, mbuo a'hneiv nyei fu-sux Tin-Hungh. Duqv njoux nyei mienh maaih hnyouv oix zoux Ziouv nyei gong. Ging-Sou naaic gorngv jienv mengh nyei oc. Yiem Ko^lo^si Sou naaic gorngv mv gunv zoux haaix nyungc, oix zuqc buangv hnyouv zoux. Duqv njoux nyei mienh, gorngv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv naaic, mbuo maaih hnyouv oix zoux nyungc weic ninh oc. Yie hnamv daaih hnangv nor, zorqv mbuo hnamv taux pou-tong nyei jauv hnangv nor. Maaih dauh mienh siev ninh maengc weic meih, nor meih hnangv nor zoux. Maaih dauh mienh siev ninh maengc weic meih oc, weic ninh zuqc daic bun meih duqv ziangh, meih oix hnangv nor zoux. Weic Yesu yiem ziepc nzaangc jaax zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Hnangv nor nor mbuo oix zuqc zoux ninh nyei gong, dongh ninh paaiv mbuo nyei gong. Se gorngv ninh gorngv, yie daic bun meih duqv ziangh, yie oix meih zoux nyungc gong, meih gengh ei jienv naaic zoux. Zorqv ninh borqv meih nyei maengc, ninh bun meih maaih maengc naaic hnangv nor. Naaiv gengh jienv nyei, naaiv Ging-Sou naaiv mbuo buatc taux maaih ziex nyungc nyei. Bide naaic mbuo buatc taux oc, yiem naaiv Ging-Sou naaic Bide ninh dorh jiu-baang nyei mienh oc, dorh jiu-baang mienh, douc doz nyei mienh daaih mbuox taux mbuo hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, mbuo dorh jiu-baang mienh mbuo zuqc a'hneiv nyei zoux. Yiem Da'yietv Bide Sou da'5 zaang da'2 yiemc ninh gorngv, yie kuinx meih mbuo goux longx Tin-Hungh bun meih mbuo goux wuov guanh mienh, hnangv goux ba'gi yungh mienh goux ninh mbuo nyei ba'gi yungh nor. Oix zuqc buangv hnyouv goux hnangv Tin-Hungh oix meih mbuo goux nor. Maiv zeiz hnangv zuqc aapv jienv zoux, maiv zeiz, yaac maiv dungx zoux weic douh duqv nyaanh. Oix zuqc buangv hnyouv zoux. Bide ninh gorngv oc, ninh donv taux jiez gorn zoux nyungc zeiv mienh, ninh gorngv, mbuo dorh jiu-baang nyei mienh, dorh jiu-baang nyei mienh mbuo zuqc buangv hnyouv nyei zoux Tin-Hungh nyei gong, buangv hnyouv nyei fu-sux yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc haaix nyungc oc, naaic Tin-Hungh ninh zuoqc nzuonx daaih. Hnangv ba'gi yungh nor, yiem wuov gitv lungh ndiev naaic mbuo buatc taux, mbuo zuqc goux hnangv ba'gi yungh nor goux. Weic zuqc yiem Bide Sou ninh gorngv, mbuo sienx dorh jiu-baang mienh aqv, tengx Yesu goux ninh ba'gi yungh, weic zuqc Yesu daic weic meih mbuo. Hnangv naaic oc, zoux nyei mienh dongh mv guanh ba'gi yungh mienh oix zuqc goux ninh mbuo, mv zeiz gunv oc. Ging-Sou ninh gorngv taux gaav heuc zuqc goux ninh mbuo. Goux ninh mbuo naaic maaih eix leiz oc, yiem wuov gitv lungh ndiev naaic dorh ninh mbuo mingh nyanc miev nyiemz nyei dorngx, dorh ninh mbuo mingh yiem wuom sienc nyei dorngx hopv wuom, zorqv ninh mbuo sin maaih baengc oc, oix zuqc dorh youh mingh nzaatv, zorqv ninh mbuo mingh pien oix zuqc dorh biaav-mbiaac ndaangh-ngau mingh kuangx ninh mbuo cuotv daaih. Hieh juv daaih ngaatc ninh mbuo zuqc dangv jienv hieh juv. Goux ba'gi yungh mienh naaic ninh hnangv nor gorngv taux oc, oix zuqc buangv hnyouv goux hnangv Tin-Hungh oix meih mbuo zoux nor. Zoux weic Tin-Hungh, Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei. Naaiv naaic buangv hnyouv buangv eix zoux, buangv hnyouv buangv eix zoux Ziouv nyei gong, oix zuqc zoux longx nyei gong aqv. Ninh gorngv eix leiz hnangv naaic, oix zuqc zoux longx nyei. Naaiv jienv nyei oc, maaih mienh camv nyei ninh mbuo fu-sux Tin-Hungh, ninh mbuo mv buangv hnyouv mv buangv eix. Ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ndongc haaix jienv ndongc haaix jaaix. Hnangv yie gorngv ziex nzunc mbuox mbuo nor, bun taux yie naaic, douc Tin-Hungh nyei waac naaic benx jaaix jiex nyei zingh nyeic, jaaix jiex nyei en. Weic zuqc lungh ndiev nyungc-nyungc jiex nzengc, mv baac yietc diemv Tin-Hungh nyei waac mv jiex. Liuz Tin-Hungh paaiv mbuo daaih gorngv taux ninh nyei waac naaic gengh jaaix gormx fungc aqv, jienv gormx fungc aqv. Yie nyei maengc yiem naaiv oc, 50 hnyangx yiem naaiv mingh, mv maaih haaix dauh hiuv taux, mv maaih haaix dauh jangx taux. Nduqc nyungc mienh jangx taux Tin-Hungh waac, bun mbuo duqv hiuv taux Tin-Hungh waac. Yiem naaiv jiex mingh 100 hnyangx, mv maaih mienh jangx taux yietc laanh mbuo yiem naaiv nyei mienh. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, yiem tin-dorngh ninh nyei waac, ninh nyei juoqc setv, ninh nyei fiem-fingx daaih fih hnangv nyei. Hnangv naaic yiem naaiv baamh gen mbuo oix hoqc taux haaix nyungc? Mbuo oix zuqc hoqc taux Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh biux mengh taux ninh ganh yiem ninh nyei waac. Mbuo oix zuqc buangv hnyouv zoux Ziouv nyei gong, oix zuqc longx nyei, zuqc zoux longx nyei gong, longx-longx nyei zoux. Mv zeiz weic douh duqv haaix nyungc oc. Yiem naaiv ninh gorngv dorh jiu-baang mienh mv zeiz weic douh duqv nyaanh. Mbuo mv zeiz weic mienh aapv mbuo zoux. Mv maaih mienh zoux mbuo zuqc zoux, mv zeiz oc. Mv baac mbuo zoux weic zuqc mbuo zoux weic Ziouv, buangv hnyouv weic Ziouv. Yiem mbuo seix zaangc hnangv nor nyei, naaiv ih jaax hnoi mbuo mingh bietv nyaanh nyei gong yaac hnangv nor oc. Se gorngv mbuo mv oix zoux yiem naaic, mv maaih dauh aapv mbuo zoux yiem naaic. Mv baac se gorngv mbuo ginv zoux yiem naaic, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc buangv hnyouv buangv eix yiem naaic zoux, weic zuqc mbuo zoux dang zoux nzauv yiem naaic. Mbuo mv oix gorngv sienx Yesu mienh yiem mv norm dorngx zoux gong ngopv guaix, mv zeiz zoux dang, mv zeiz zoux nzauv, mv zeiz oc. Tin-Hungh dorh mbuo yiem jienv naaic, don jienv naaic benx dang, dorh mbuo zuangx jienv naaic oc, bun mbuo benx yiem longx nyei ndau-touv bun mbuo haih hlo. Mbuo mv daan gorngv buangv hnyouv buangv eix zoux Ziouv nyei gong hnangv, mv baac mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc buangv hnyouv buangv eix yiem mbuo nyei maengc, dongh Tin-Hungh bun nyei oc, dongh mbuo duqv zoux nyei. Se gorngv mbuo oix maaih hnyouv zuotc Ziouv, oix maaih hnyouv zoux horpc Ziouv nyei hnyouv, buangv hnyouv zoux Ziouv nyei gong, mbuo oix zuqc zuotc Yesu Giduc nyei nyungc. Mbuo oix zuqc naaic mbuo ganh, zaah mbuo nyei hnyouv, yaac tov Tin-Hungh zaah oc, Hnangv Ndaawitv Hungh gorngv nor, Ziouv aac, tov meih zaah nyei hnyouv. Hnyouv naaic dongh ndo jiex nyei dorngx oc. Ndorm-ndorm mbuo duqv mingh zoux nyei dorngx naaic, mbuo zuqc naaic gaax, Ziouv aac, yie hiuv duqv meih paaiv yie naaiv, mv caamx yie naaiv zoux. Yie buangv hnyouv buangv eix, yie zoux dang zoux nzauv yie naaiv nyei fai? Yie zoux weic meih nyei fai nyei hnangv nor? Mv gunv mbuo zoux nyei haaix nyungc oc, mbuo zuqc hnangv nor buatc taux mbuo sienx Yesu mienh aac, Yesu mienh, se daaih gorngv Yesu mienh zoux Ziouv nyei gong. Zorqv mbuo mv zeiz sienx Yesu mienh oc, mbuo daaih mingh bietv nyaanh. Mienh nyei gong, mv zeiz gorngv mbuo nyei gong mbuo zuqc nzauh. Yie haiz maaih deix mienh sienx Yesu mienh hnangv naaiv gorngv, zuqc zoux duqv ndongc naaic hngongx, mv zeiz mbuo nyei gong naaic mbuo tengx mienh bietv nyaanh hnangv. Mbuo goiv zoux deix mv ung mv baengc duqv mi'aqv, zoux deix jiex jauv duqv mi'aqv. Naaic mv zeiz sienx Yesu mienh nyei juoqc setv, mv zeiz sienx Yesu mienh fiem-fingx, mv zeiz sienx Yesu mienh attitude. Baulo ninh gorngv, ninh hnangv naaiv gorngv, Baulo ninh gorngv, Baulo longc cing-nzengc nyei hnyouv zoux Ziouv nyei gong. Yiem da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'yietv zaang da'faam gorngv, Yie laengz zingh Tin-Hungh, dongh yie hnangv yie nyei ong-taaix mbuo nor, longc cing-nzengc hnyouv fu-sux Ziouv. Ninh longc cing-nzengc hnyouv zoux gong oc. Mbuo zoux gong yiem mbuo nyei maengc nor, mv gunv haaix nyungc gong, corc mbuo zoux Ziouv nyei gong naaic, mbuo zuqc longc cing-nzengc hnyouv zoux. Maaih leiz gorngv mbuo zoux gong yiem mbuo nyei dorngx naaic, mienh oix zuqc buatc mbuo ganh nyungc, mv hnangv dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo longc cing-nzengc hnyouv, corc mbuo zoux Tin-Hungh gong oc, yiem jiu-baang mbuo yaac zuqc longc cing-nzengc hnyouv. Mbuo zoux haaix nyungc bietv nyaanh gong, mbuo yaac zuqc longc cing-nzengc hnyouv. Yiem mbuo nyei maengc, Baulo ninh gorngv ninh mv daan gorngv longc cing-nzengc hnyouv hnangv, ninh longc nzengc hnyouv zunh Ziouv nyei kuv fienx. Fi^lipv^poi Sou da'nyeic zaang 22 gorngv, Ti^mo^tai nyei hnyouv meih mbuo hiuv nyei. Ninh caux yie zunh kuv fienx hnangv i dorn-diex juangc gong zoux. Ninh gorngv ninh mbuo ninh longc nzengc hnyouv douc kuv fienx. Naaiv yaac fih hnangv nyei oc. Yie mv oix gorngv nzuonx seix taux yie laaix diemv qiex, yie gorngv, yie mv longc nzengc hnyouv. Tin-Hungh oix mienh hiuv Ging-Sou nyei, mv baac yie maiv doic gorngv mbuox mienh. Nzauh jienv mienh nzorng yie, nzauh jienv mienh mv a'hneiv yie, nzauh jienv yie haih ndortv doic, mv njaaux mienh taux zien leiz, mv mbuox mienh goiv hnyouv guangc zuiz. Mv haih hnangv nor oc. Weic zuqc yie buangh Ziouv, yie oix gorngv, Ziouv aac, yie longc nzengc hnyouv dongh yie hiuv nyei, yie mbuox liuz meih nyei jiu-baang dongh meih zuoqc nzuonx daaih nyei mienh. Se gorngv ninh mbuo mv ginv ei, mv ginv muangx, ninh mbuo ganh ginv muangx meih nyei waac. Mv zeiz gorngv yie mv mbuox taux ninh mbuo zien leiz. Baulo mengh nyei gorngv zoux Ziouv nyei gong nyei mienh oix zuqc buangv hnyouv buangv eix. Yiem E^fe^so Sou da'luoqc zaang da'cietv nyei gorngv, zoux gong oix zuqc njang hmien njang mueic zoux, hnangv tengx Ziouv zoux nor, mv zeiz tengx mienh. Haaix nyungc gong aqv baac, se gorngv mbuo zoux weic Ziouv naaic benx Ziouv nyei gong. Yiem Ging-Sou naaic mv maaih gorngv haaix nyungc sacred, haaix nyungc secular job. Nyungc-nyungc gong nor, se gorngv mbuo zoux weic Tin-Hungh, mbuo zuqc njang hmien njang mueic nyei. Hnangv nor maaih deix mienh gorngv, O, hnangv nor meih douc doz mv buatc njang hmien njang mueic oc. Buatc meih hmien gengh haaix jang serious gorngv nor oc. Yie hiuv duqv nyei oc, maaih mienh ninh mbuo faaux daaih douc Tin-Hungh nyei waac, benx gorngv jatv nyei bun ninh mbuo. Maaih mienh daaih faaux naaiv daaih douc Tin-Hungh waac hnangv gorngv gouv nor bun mienh. Maaih mienh taux naaiv gorngv waac, gorngv ziex nyungc beiv naaiv beiv wuov, mv zeiz Ging-Sou waac, mv baac yie mv zeiz hnangv nor. Yie oix mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, liuz bun mbuo haih ei Tin-Hungh nyei waac. Oix bun mbuo mengh baeqc gorngv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv, ninh eix leiz hnangv nor, mbuo hnangv nor ei, hnangv nor ziangh, hnangv nor longc yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo haih zuangv Yesu Giduc. Weic zuqc Tin-Hungh waac gengh jienv gengh jaaix gorx, mv zeiz bun qangx mbuo, weic zuqc mbuo nyei ziangh hoc jaaix gorx bun mbuo yaac bun taux yie. Mv zeiz bun qangx yie daaih zueiz jienv naaiv muangx yie gorngv gouv bun mbuo fai gorngv daaih kuh jatv nyei bun mbuo, mv oix njormh. Mv baac oix gorngv mengh nyei Ging-Sou nyei waac. Hnangv Baulo ninh gorngv nor, ninh gorngv toux Tin-Hungh waac, gorngv Ging-Sou nyei waac mengh nyei mbuox taux mienh. Yiem naaiv mbuo gengh duqv haiz Tin-Hungh waac longx nyei yiem mbuo nyei maengc. Yiem Ging-Sou maaih ziex yiemc, ninh gorngv mbuox taux mbuo, Baulo ninh zoux nyungc zeiv, ninh longc ninh nyei maengc zoux Ziouv nyei gong. Yiem Fi^lipv^poi Sou da'nyeic zaang 30 gorngv, Weic zuqc yie weic Giduc nyei gong kaav deix daic mi'aqv. Meih mbuo maiv haih tengx yie zoux nyei. Ninh maiv longc maengc nyei nzipc jienv zoux. Ninh gorngv, Yie zoux Ziouv nyei gong maaih ziex nzunc cuotv dien daic mi'aqv. Weic zuqc ninh gengh ziepc zuoqv nyei zoux Ziouv nyei gong. Mv gunv ninh mingh mbuox mienh taux kuv fienx fai mingh taux norm dorngx mienh oix daix ninh. Mbuo buatc taux mv daan hnangv, mbuo buatc taux Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh, Baulo nyei maengc naaic buangv nzengc oc. Mv daan gorngv Yesu nyei maengc zoux nyungc zeiv, Baulo nyei maengc buangv nzengc zoux Ziouv nyei gong. Mbuo buatc taux yiem da'yietv Ti^mo^tai Sou, da'yietv Ti^mo^tai Sou da'yietv zaang 12 taux 13 ninh gorngv, Yie laengz zingh mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc, dongh ceix qaqv bun yie wuov dauh, weic zuqc ninh funx yie ziepc zuoqv nyei ziouc paaiv yie zoux ninh nyei gong. Maiv gunv zinh ndaangc yie ki ninh, zoux doqc gorngv doqc ninh, Tin-Hungh korv-lienh yie, weic zuqc wuov zanc yie maiv gaengh sienx Giduc, yie ganh zoux nyei yie yaac maiv hiuv. Baulo ninh gorngv ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh ziangh hoc ninh zoux doqc Tin-Hungh. Mv baac ninh zoux ki Tin-Hungh, mv baac ninh sienx Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh korv-lienh ninh, bun qangx ninh douc kuv fienx. Ninh gengh ziepc zuoqv nyei zoux. Baulo ninh zieqv duqv, ninh yietv zieqv duqv Tin-Hungh hnangv, ninh hnangv nor zoux. Ninh mingh Ndaa^matv^gatc Zingh oc, ninh zieqv duqv Tin-Hungh, zieqv duqv Yesu, ninh hnangv nor zoux. Da'yietv jiex nyungc ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Ziouv aac, meih oix yie zoux haaix nyungc? Meih oix yie zoux haaix nyungc gong? Yesu gorngv ninh oix paaiv ninh mingh zoux gong oc. Mingh zoux nyei gong mbuox taux Janx, mv daan hnangv oc, ninh zuqc daic weic Yesu. Mbuo buatc taux Ziouv, meih oix yie zoux haaix nyungc gong? Mbuo sienx Yesu naaic hnangv nor. Sienx Yesu naaic se gorngv mbuo mv zuqc sipv mienv loh, mbuo mv zuqc ndortv nyaanh loh, mbuo mv zuqc mingh zoux haaix nyungc loh. Mv zeiz oc. Mbuo yietv sienx Yesu daaih naaic, mbuo gorngv, Ziouv aac, meih oix yie zoux haaix nyungc gong? Meih maaih haaix nyungc gong bun yie zoux dongh yie haih zoux nyei? Zoux Ziouv nyei gong oc. Zoux Ziouv nyei gong, duqv zoux Ziouv nyei gong, Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei gong naaic, mouz laanh mienh, se gorngv mbuo zaah nor mbuo hiuv nyei, maaih nyungc Tin-Hungh bun mbuo daaih, ninh nyei fuqv bun mbuo haih zoux weic ninh. Hnangv Baulo mbuox Ti^mo^tai Sou yiem 2 Ti^mo^tai Sou 4 zaang 5 yiemc gorngv, Mv baac meih ganh yiem maanc sic oix zuqc gunv jienv ganh, oix zuqc diev kouv naanc, oix zuqc zoux zunh doz mienh nyei gong. Ninh gorngv taux Tin-Hungh paaiv meih zoux nyei gong nyungc-nyungc oix zuqc zoux taux nzengc. Baulo mbuox Ti^mo^tai hnangv nor, se gorngv Tin-Hungh paaiv meih zoux nyei oix zuqc zoux taux nzengc. Mv dungx zoux taux ndaamv-jauv ndaamv-jung liuz korv-fiqv meih mv zoux. Ti^mo^tai oc, duqv Tin-Hungh paaiv ninh zoux zunh doz mienh nyei gong. Baulo gorngv maaih zuqc zoux taux nzengc, zoux taux ziangx. Tin-Hungh paaiv mbuo zoux haaix nyungc gong oc? Ih hnoi mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, haaix nyungc Tin-Hungh bun meih zoux nyei gong, meih oix zuqc zoux taux ziangx, oix zuqc zoux taux nzengc. Tin-Hungh paaiv zoux nyei gong oc, yie mv hiuv duqv Tin-Hungh paaiv meih zoux haaix nyungc gong. Mv baac mbuo haiz maaih mienh nzuonx seix ninh mbuo gorngv, O, mv dauh mienh zoux ziangx Tin-Hungh gong mi'aqv loh. Maaih deix nor gengh zeiz nyei. Maaih deix nor gorngv benx waac-nzamc. Ninh mbuo mv gengh zoux Tin-Hungh paaiv ninh mbuo zoux nyei gong. Ninh mbuo zungv mv oix ziangh ei Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo fungc haih zoux ziangx Tin-Hungh paaiv ninh mbuo zoux nyei gong. Se gorngv mbuo mv ziangh ei Tin-Hungh waac, mbuo mv haih zoux ziangx Tin-Hungh zoux nyei gong. Mv gunv haaix nyungc oix zuqc zoux taux nzengc, zoux taux liuz, zoux taux dorngx, zoux taux ziangx, zoux taux bouc. Mbuo mienh waac gorngv oc, hnangv naaic, zuov taux mbuo buangh Ziouv nyei, ninh gorngv longx haic nyei bou bieqc daaih, meih zoux ziangx gong mi'aqv. Hnangv yie gorngv nor, se gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh paaiv mbuo zoux haaix nyungc gong, mbuo zuqc zaah mangc gaax. Tin-Hungh zeix mbuo daaih bun mbuo ziex nyungc qangx zoux ziex nyungc gong, zoux ninh nyei gong. Mbuo zuqc buangv hnyouv nyei. Se gorngv mbuo piatv ninh nyei gong naaic, nyungc baav gong Tin-Hungh bun mbuo zoux oc, mbuo mv zoux wuov zanc piatv mi'aqv. Tin-Hungh bun mbuo mbuox mienh taux kuv fienx, buangh zuqc mienh, mbuo gamh nziex mv gorngv, nzauh jienv mienh mv oix mbuo fai, nzauh jienv mienh nzorng mbuo fai, mbuo gamh nziex daaih mv maaih daamv fai, mbuo ganh mv ei liuz mbuo mv oix mbuox mienh fai. Mv baac dangh mienh yietv nzuonx mingh fai oc, mbuo piatv, mbuo mv zoux Tin-Hungh gong mi'aqv. Mbuo zuqc buangv hnyouv zoux, se gorngv Tin-Hungh bun mbuo zoux nyei. Mv maaih za'bouc oc. Tin-Hungh bun mbuo buangh zuqc mienh naaic mv zeiz za'bouc. Buangh zuqc mienh naaic bun mbuo maaih qangx mbuox taux Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh en bun taux ninh mbuo. Mbuo mouz laanh mienh oix zuqc ginv zoux Tin-Hungh nyei gong. Zoux Tin-Hungh gong naaic benx ginv oc. Benx ginv zoux, yaac ginv bieqc hnyouv taux oc, mv nyungc gong naaiv yie zoux se weic Tin-Hungh. Mv gunv bietv nyaanh gong, mv gunv zoux haaix nyungc gong, mv baac yie zoux weic Tin-Hungh, mv zeiz zoux weic mienh. Hnangv nor mbuo gengh buangv hnyouv zoux nyei. Mv maaih dauh buatc mbuo yaac zoux. M'dangv mbuo buatc oc, mienh biomv ga'nyiec jiu-baang dorngx nor, norm-norm buoqc zaangc mbuo biomv naaic mv maaih dauh buatc. Mv baac mbuo caux daaih buatc njang nyei, mv maaih ndiangx-normh, mv maaih ga'naaiv oc. Se gorngv ninh mbuo zoux weic mbuo mienh nor, zoux douc nor ninh mbuo namx hnyouv aqv. Mv baac se gorngv mbuo zoux weic Tin-Hungh nor, mv gunv mbuo zoux, Ging-Sou ninh gorngv yietc zaanv wuom weic Tin-Hungh nyei mbuox bun mienh, mbuo zungv ndortv zingh nyeic. Hnangv nor mbuo zoux weic haaix nyungc? Weic Tin-Hungh. Biomv la'fapv naaic mbuo mv haih ndortv zingh nyeic. Hnangv nor mbuo zoux weic Tin-Hungh, mv gunv mienh mv gorngv laengz zingh, mv gunv mienh mv buatc, mbuo zoux weic Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo maaih hnyouv zoux nyei. Mv gunv yuoqv, mv gunv juangv, duih mbiungc fai borngz nziaaux fai ndiangx-normh ndortv ziangh hoc, mbuo maaih hnyouv zoux nyei. Naaiv naaic hnangv nor nyei aqv. Mbuo za'gengh Ging-Sou naaic weic zuqc Tin-Hungh gengh puix duqv, puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih, puix duqv mbuo fu-sux, puix duqv mbuo zoux ninh nyei gong. Mbuo gengh zuqc buangv hnyouv buangv eix zoux Ziouv nyei gong, nyungc-nyungc gong benx Ziouv nyei gong. Mv maaih gorngv maaih nyungc gong naaic Tin-Hungh nyei gong, maaih nyungc gong mv zeiz Tin-Hungh gong, mv zeiz. Se gorngv mbuo zoux weic Tin-Hungh naaic, nyungc-nyungc gong Tin-Hungh nyei. Mv maaih haaix nyungc secular job, mv maaih haaix nyungc sacred job oc. Naaic mv zeiz hnangv nor. Nyungc-nyungc gong naaic weic Tin-Hungh. Weic naaiv ih hnoi oc, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo gorngv Yesu mienh zoux Ziouv nyei gong, mbuo zuqc longc qangx, mbuo zuqc lorz qangx zoux nyungc-nyungc weic Ziouv, weic zuqc mbuo zoux ninh nyei bou. Mbuo yiem naaiv baamh gen oc, mbuo oix maaih ziex nyungc gong nyei mengh. Mv baac yiem Tin-Hungh nyei m'zing naaic, jienv jiex, jaaix jiex gong-mengh yiem naaiv Ging-Sou njaaux taux naaic, bou wuov joux waac. Bou wuov joux waac naaic yiem Janx-Gikc waac heuc doulos nor. Yiem naaiv naaic mbuo baac yie, Baulo, Tin-Hungh nyei bou. Yie, Yaakopv, Tin-Hungh nyei bou. Mouz laanh mienh fiev Ging-Sou mienh oc, mouz laanh yiem naaiv Ging-Sou naaiv zoux Yesu sai-gorx mienh, gong-zoh mienh, ninh mbuo fiev Ging-Sou mbuox taux mbuo naaic, ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo zoux Tin-Hungh nyei bou. Mv maaih fin, mv maaih saeng, mv maaih ziex nyungc bieiv, mv maaih ziex nyungc zeiv. Mbuo kungx baamh mienh mbuo hnangv nor zoux daaih oc, liuz mbuo zuotc jienv baamh gen nyei mengh, ninh mbuo hnangv nor zoux hnangv. Mv baac yiem naaiv Ging-Sou naaiv, se gorngv ninh mbuo buatc hnangv nor, ninh mbuo hnangv nor faan nor, mbuo hiuv duqv ninh mbuo faan mv zuqc. Mv baac yiem naaiv Ging-Sou naaiv nyungc-nyungc naaic benx bou. Yiem naaiv jiu-baang naaiv longx jiex nyei gong bun mbuo naaic, mbuo zoux Yesu nyei bou. Mbuo zoux haaix nyungc oc? Mbuo zoux Tin-Hungh nyei bou nyei mienh. Tin-Hungh bou mv baac mbuo zoux haaix nyungc bietv nyaanh? O, yie mingh zorc cie. O, yie tengx mienh gox mienh, goux mienh, goux mienh. O, yie mingh nzaaux yienv yiem ndie-dorngx. O, yie mingh fioux dorngx yiem mienh doqc sou dorngx. Mv baac zien-zien nyei gong naaic, yie benx Yesu nyei bou, Tin-Hungh nyei bou nyei mienh. Yie mingh zoux naaic, naaic duqv nyaanh nyei lorqc, mv baac naaic yungz nyei hmuangv doic. Mv baac yie mingh zoux dang zoux nzauv yiem naaic. Se gorngv mbuo haih hnangv nor buatc nor, mbuo zoux nyei gong naaic ganh nyungc nzengc. Mbuo yaac zoux dang yaac gauh njang yiem mbuo zoux gong nyei dorngx. Mbuo njang hmien njang mueic zoux mbuo gong, maaih mienh yiem ga'hlen ngopv. Ninh gorngv zoux nyei ga'naaiv dauh mienh buatc ninh zoux daaih caux yie zoux fih hnangv duqv gauh zoqc yie, mv baac buatc ninh njang hmien njang mueic, o, weic zuqc ninh zoux Yesu nyei bou nyei mienh. Ninh zoux weic Yesu. Mv dungx gorngv yie zoux naaiv weic mienh oc. Mienh maaiz ga'naaiv yie dorh mingh cunv mienh, mv zeiz weic wuov dauh mienh. Yie zoux weic Yesu, weic zuqc yie sienx Yesu mienh. Yesu mienh zoux Ziouv nyei gong. Nyungc-nyungc mbuo zoux nyei, mbuo zoux weic Ziouv, benx Ziouv nyei gong. Nyungc-nyungc mbuo zoux nyei weic Ziouv, mv ndortv yietc nyungc zingh nyeic. Mbuo zuangx nyei mbuo siou. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh bun yie mbuo maaih buonc zoux Ziouv nyei gong. Mv gunv gorngv zoux haaix nyungc gong, Zaangc Diex, maaih deix weic fu-sux meih, maaih deix weic nyungc-nyungc dongh ninh mv gunv gorngv ninh mbuo yiem ga'nyiec cuotv daaih zoux gong, jienv jiex naaic ninh mbuo nyei hnyouv. Ninh mbuo nyei hnyouv oix zuqc zieqv duqv gorngv ninh mbuo zoux nyei gong weic Ziouv. Mv gunv ninh mbuo zoux nyei haaix nyungc gong, se gorngv ninh mbuo zoux weic Ziouv, weic bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Zaangc Diex, zeiz nyei ninh mbuo zoux bietv, maaih deix bietv duqv camv, maaih deix bietv duqv zoqc, mv gunv naaic mv jienv. Yiem naaiv mingh 100 hnyangx, bietv duqv camv bietv duqv zoqc mv jienv. Jienv naaic ninh mbuo zoux weic Ziouv, weic bun Ziouv mbuox duqv njang-laangc. Tov Ziouv njaaux yie mbuo zien-zien sienx Yesu mienh, bun yie mbuo hiuv duqv gorngv sienx Yesu mienh oix zuqc zoux Ziouv gong. Nyungc-nyungc yie mbuo zoux weic Ziouv benx Ziouv nyei gong. Douc doz yaac benx Ziouv nyei gong. Baaux nzung yaac benx Ziouv gong. Daux gaux yaac benx Ziouv gong. Mingh mangc mienh yaac benx Ziouv nyei gong. Mingh wuov ndau tengx mienh nzaaux, fioux la'fapv yaac benx Ziouv nyei gong. Mv gunv gorngv nyungc-nyungc yie mbuo zoux nyei, yietc zungv benx Ziouv nyei gong, se gorngv yie mbuo zoux weic Ziouv, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv taux naaiv, bun yie mbuo zoux gong nyei ziangh hoc bun yie mbuo haih zanc-zanc jangx jienv naaiv. Zoux yiem biauv maaih deix ninh mbuo mv haih mingh zoux gong aqv. Yiem biauv ninh mbuo tengx ninh mbuo auv, tengx ninh mbuo nqox zouv hnaangx, naaiv yaac Ziouv nyei gong. Ninh mbuo haih tengx ninh mbuo auv, ninh mbuo nqox, ninh mbuo hmuangv doic nzaaux yienv. Se gorngv ninh mbuo zoux weic Ziouv, Zaangc Diex, oix zuqc yienv oix zuqc nzaaux, mv baac ninh mbuo zoux weic Ziouv, naaic daaih benx Ziouv nyei gong. Zaangc Diex, bun yie mbuo haih hnangv nor buatc taux naaic, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv oc. Zaangc Diex, hnangv nor daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.